Okey, sekarang ini head sudah kami buka. Ini wasir dia lah. Okey. Ini wasir dia pun keras lah. Keras. Sebab dia terpakai minyak yang SAE yang 40 bah. Tengok tu. So, sekarang ini kami sudah tengok dia punya bab. Okey, macam mana tengok dia tembus. Okey, kita tengok di sini. Okey, nampak dia? Nampak dia? Okey. Tengok betul-betul. Di sini hitam. Tengok betul-betul, ah. Tengok betul-betul. Okey. Okey. Ini krom, ah. Kita pusing dia. Nampak ini hitam. Ini tembus. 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 Krom. Tengok betul-betul. Okey. Hitam, krom. Hitam, krom. Maksudnya tembus, okey? Dia sudah tembus minyak. Okey. Ini pun sama juga, nampak tu hitam. Okey. Hitam. Ini krom. Maksudnya di sebelah sini tembus. Jadi ini kita mau gosok bar dulu. Kalau misalnya masih juga tajam, dia macam payung begitu, dia macam R lah, bentuk R. Ini bab tidak boleh pakai. Kita kena ganti. Try dulu, kita gosok dulu. Okey. Try dulu. Kalau begini macam mana? Begini cantik sikit. Ini minyak. Ini apa ni? Minyak kan ni, Mai? Ini minyak kah? Intake. Ini intake. Ini cantik, intake. Tapi adjust dia semua fail. Okey. Jadi sekarang ni kami atur dulu, gosok dulu. Kalau masih tajam, tidak boleh pakai. Kena ganti. Sebab jangan dua kali kerja, okey? Selamat kembali ke channel Aming Black Sino. Ya, sekarang ini bab sudah si Tempenai gosok. Dia sudah pakai petrol. Simpan, tidak ada bocor. Kita tidak boleh taruh petrol sudah sebab wasir sudah tanam. Ya, spring pun sudah tanam. Kita tidak boleh taruh. Kenapa saya tidak kasih tengok kamu proses kita punya Tempenai pasang sama gosok? Sebab kalau dia punya kerja, saya tidak akan sentuh lah. Tapi mungkin perkongsian yang lalu-lalu pasal macam mana petrol tambus itu saya sudah kongsi. Tapi kalau 老人, 老人 ni orang lama ataupun 老山猪, kita jangan kacau. Kita biar mereka selesa dengan pekerjaan mereka. Betul kata Mai? Ha, jadi setiap mekanik dia ada cara dia. Okey. Tapi kalau bilang macam keras kepala tu, macam tidak dapat terima tu, jangan kita simpan dalam hati. Mereka bukan keras kepala, tapi cara kerja dorang dari dulu sampai sekarang, dorang lebih makan garam dengan kita. Ha, jadi kita hormat dorang punya. Macam tadi ya, saya cakap, "Pakai grind mah macam saya." Dia bilang, "Eh, sentuhan saya lain tu." Ha, sentuhan saya lain tu. Kau tengok. Tadi kotor kan, kau tengok dia punya cara. Bersih. Aku diam-diam tadi. Okey. Jadi di sini dia punya sentuhan. Sentuhan. Sentuhan tahun-tahun yang lalu punya orang. Ha, kita tidak boleh ganggu. Okey. Ha? Ini nasihat kepada orang-orang muda. Jangan bilang gara-gara kamu sudah pandai pasang skru 12, sudah pandai-pandai pergi cakap, "Saya champion sudah." Itu kamu silap, ha? Okey? Yang penting kamu mau belajar. Penting kamu belajar rendah diri semasa kamu mau belajar dengan 老人. Ha. Bukan 老人, 老人 tu orang tua. 老家婆. Itu perkataan 老家婆 itu bisa sudah, Mai. Itu dia bilang pangkat jeneral begitu tu. Kalau 老人 kan itu mungkin kedua lah. Tapi 老家婆 kan itu macam Perdana Menteri. Dia bukan Perdana Menteri, yang tentera tiga, lima paku begitu bah. Itu kamu mau paham. Itu Hakka punya lah, Hakka punya percakapan lah. Jadi saya nasihat bagi anak-anak muda, pastikan kamu, kalau kamu pergi belajar dengan orang-orang veteran begini, kamu ambil point. Direct the point, kamu belajar. Okey? So, sekarang ni dia tengah kasih proses, dia sudah taruh intake gasket, ya, dia sudah taruh silikon, tengok. Dia cari juga dia punya grease lama. Ni lama sudah dia kasih saya simpan ni, tapi saya jaga juga. Kalau dia bilang, "Ming, mana sudah tu?" Kalau aku nak jawab, hilang, tapi saya tidak kasih hilang. Daripada rumah sewa pertama sampai rumah kedua sewa, saya bawa juga pergi sini lagi. Itu baru dia. Tidak hilang. Kalau hilang, susah saya mau tidur. Jangan kita sentuh pekerjaan mereka kalau mereka sedang anu. Kita tanya. Tanya dia suka tu. Tapi kalau bilang, "Ayah, Mai, ini tidak ngam, ayah. Ini ada minyak," nanti dia bukan, dia lap juga tu. Jangan kacau. Okey? Jangan kacau. Tak boleh. Ha, anak muda kena rendah diri, ah. Jangan bilang, "Ayah, tidak berkilat ni." Itu bukan soal berkilat. Nah, yang soalnya ini selamat. Okey? Kalau kamu mau berkilat macam ini, okey? Kamu mau tengok orang. Owner ni, dia perlukan kereta. Betul kan, Mai? Dia ni yang perit. Owner ni, dia ni yang sudah, orang bilang, sudah habis tugas untuk negara lah. Orang bilang. Saya tidak suka cakap berpencen. Berpencen ni macam label yang drop lah. Bukan drop lah, tapi kadang-kadang ada orang cakap, "Oh, sudah pencen tu orang." Tidak boleh cakap begitu. Orang yang sudah berkhidmat untuk negara dalam 30 tahun, 50. Panjang sikit tu perkataan tidak apa. Kan? Antara label begini sama label begini, kita kena paham. Jangan, "Mai, saya mau cuci ini kasih kilat. Mai, saya mau kasih begini." Lama-lama orang pun, "Alah, saya mau cepat ini." Dia bilang begini. Susah dia kan, Mai? Kan? Jadi, biar si tompinai bikin. Kalau dia sedang fokus kan, kau cakap 10 dia, tapi dia jawab dua, itu jangan kacau. Aku gostan. Tapi kalau dia punya senyuman ada, kita boleh ke depan sikit. Itu yang kita gagal ni hari itu. Macam dugaan saya sikit-sikit sakit, Mai. Macam ada prut, prut, dia bilang. Ya. Tapi nda boleh, Mai, mesti ada kopi, Mai. Mesti. Saya makan roti pound saya ni hari. Jadi dia bilang mau minta kopi. Okey, saya pigi bali kopi dulu. Okey. Jadi, saya dengan kawan-kawan, walaupun lebih banyak bercakap tentang part 2 ni, tapi saya share ni untuk kamu, bagi anak-anak muda, bagi kawan anak-anak muda dan kawan-kawan yang mau belajar dengan otai, otai ataupun lau kapo, pastikan kamu punya sikap rendah diri. Okey, tajuk utama ni hari ini. Tajuk utama ni video, rendah diri, bukan pasal pasang. Ha? Sebab macam-macam saya jumpa yang ikut sama kami. Bukan bilang saya, saya pun masih muda juga, tapi usia, kalau saya campur sama dia kan, kami lebih banyak berdiam. Tapi kalau usia yang muda-muda ni, kalau kau sentuh, "Ai, ai, kau tengok bah kau kotor." Dong punya ni kan, tangan tu, hati tu, yang di sini tu, tangan mau bunyi bah begini. Jadi itulah label dia tu. Jadi untuk anak-anak muda, dalam video ni saya nasihat, lebih bagus rendah diri semasa kamu belajar dengan lau kapo, okey? Alright, kita jumpa lagi nanti mau pasang timing belt semua, okey? Okey, sekarang kita proses kasih ikat head. Berapa pound ni, Mai? 50. 50. Kasih naik berapa? Naik 60, 60 lah. 60. Ya. Okey, sekarang tengah proses ikat, ah. Macam mana mau rasa dia begitu? Kau rasa dia sudah kencang? Kalau kau sudah pakai ni. Ini? Ya. Rasa macam mana pula? Macam mana kau tahu dia sudah kencang? Sudah kencang. Kalau kau sudah pigi kasi naik 60. Tadi 50 kan? Itu kan dah bunyi sudah tu. Bunyi. Tek, tek. Tek, tek tu kencang sudah. Iya, dia tu dia punya, anu. Tidak boleh pulas sudah. Tidak boleh pulas. Okey, okey. Itu dah pengalaman seorang lau sancu sama lau kapo. Sama kah tu lau kapo sama lau kapo? Ha? Sama kah tu? Lau kapo ni macam orang yang, itulah saya cakap macam tentera bah. Kau ada jeneral lagi bah. Oh, ada ketua lagi. Laungin tu dia macam nombor dua begitu. Laungin. Okey. Setakat ni, ini dulu. Nanti dia akan masuk timing belt. Alright, sekarang ni proses pasang cam. Cam ni macam biasa juga, kalau mana-mana kita jumpa Daihatsu engine, dia pakai begini punya gigi, pastikan kamu orang jangan lupa tu key. Mana tu key? Sudah bertemu? Sudah bertemu kah, Mai? Hijau. Ni, hijau ni marking original. Nampak tu? Okey. Tapi kita kena kunci macam ni ah. Okey. Nanti sudah ikat ini, sudah ikat ni, sudah ikat ni, baru kita boleh lepas dia. Okey. Okey, ini ya. Kami dua orang sudah trauma pasal ikat ini cam. Sebab dulu ada yang cam dia bengkok, dia patah tu tempat tuna tu yang bilik dia tu. Jadi ini kita kena hati-hati. Kalau rasa keras, jangan pasang. Memang ada something wrong. Okey. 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 Kalau kamu rasa lembut di sini, kamu boleh teruskan. Kalau bilang macam ada masalah gigi thread, masa kamu ikat pun jangan ikat. Kasi baiki dia. Jangan paksa. Saya pernah nampak orang dia sudah, itu satu orang kawan dulu lah. Dia sudah keras, dia rasa dia ikat lagi, tak, patah lagi. Bawa lagi, buka lagi head pergi engineering, lama lagi mau tunggu. Macam yang dulu tu. Yang dulu tu patah mai. Si anu tu, si Bibi. Bibi, Bibi. Bibi, Boy. Si Bibi. Bibi ni ada? Boboy, Boboy, Boboy. Si Bibi siapa? Bah. Bibi ni tu mana satu lagi? Eh, nda boleh. Lain. Bibi ni pikiran ni, Bibi yang mana satu lagi bilang. Eh, nda boleh oh. Tangmo, Tangmo. Tangmo, boleh lah kalau kau bilang Tangmo. Kalau Bibi tu, ada juga nama perempuan lelaki Bibi. Siapa si Bibi ni? Siapa? Ada apa yang baru-baru datang ni? Bukan alasan, ah. Sebab ni sudah terakam, tidak boleh stop sudah ni. Oh, si Bibi, si Boboy, si Boy bah. Memang tu. Tu tarik kereta, nama dia Bibi juga. Oh, tak bilang Bibi. Tapi kami panggil si Boboy. Bibi kan nama dia tu? Si Bibi, si panjang lagi kan panggil si Bibi. Panjang mana tu, ah? Panjang 20-20. Kalau orang panggil dia si Bibi. Ada panjang ada? Si panjang bah, si Lee Kuan Chun. Oh. Lee Kuan Chun, si Bibi, si panjang nama dia. Si anu pun Bibi juga. Siapa? Anak siapa satu tu? Afat mana? Jual ais tu bah. Ah, ya, Bibi juga. Dia pun hari-hari antar ais. Itu bukan alasan lah. Itu jajal loh, Bibi tu. Itu jajal orang tu. Okey. Nah, ini tiada tekanan lah. Okey, kita boleh lepas sudah tu. Nah, tu. Kita boleh lepas sudah. Okey. Ya. Sekarang pasang si tompinai. Buka, kamu pun nampak tu video. Jadi sekarang pasang yang paling penting. Saya memberi ruang dan waktu sama si tompinai pasang. Dipersilakan ke pentas. Mengambil hadiah. Ambil hadiah. Tu dia lepas dah. Ambil hadiah. Dia penuh yakin dia punya lock tu. Kau percaya, itulah gandingan orang bilang kalau main bola, dia tahu one two. Dia tahu tu, itu satu kan, dia passing, dia tahu tu satu kawan dia akan kasih one two. Itulah. Dia lepas itu plier kau tengok. Dia yakin penuh. Dia yakin penuh dia punya lock tu, bah. Ngam sudah, bah. Okey, baru kita pasang dia punya payung. Okey. Cuci-cuci dulu lah. Ni, masalah timbul di sini. Okey. Saya kurang pasti sebab permulaan saya yang buka ni, saya nampak ini yang nombor 4, nombor 3 ni di sini. Sebab kami ada bikin satu Myvi, Viva engine pun benda tu hampir sama. Ya, itu benda nombor tu di sini. Jadi ini tadi ni ikut balik pigi asar, kan, ikut balik di sana, keras. Sekarang ni kita pasang timing belt dulu. Kita mau pusing dia. Kalau dia masih lagi berat, maknanya ni, ini ada masalah sudah ni bilik ataupun cam bingkuk itu saja. Sebab ni saya takut ni uncle ni dulu, yang owner ni, kurang motor oil, boleh jadi cam bingkuk macam dulu kenari tu si Boboy. Okey. So, itu timing belt kasi dia pakai apa brand ni? Dia bukan Power Grip. Ini jenis UB belt lah, UB belt. Okey. Ini kalau bilang pakai Jito, Campro, memang ada lah. Tapi kalau saya, saya tidak berapa minat pasal ni timing belt ni lah. Sebab kalau saya minat, saya akan pakai brand dua saja. Satu Mitsuboshi. Mitsuboshi, ini saya mau bagi tahu kamu kepada kawan-kawan semua. Mitsuboshi, dia company yang sudah lama. Kalau dulu-dulu punya Yon, anu, tompinai. Dulu kotak Yon kan, kotak Yon kan. Sekali buka tu kotak Yon, tengok tulis Mitsuboshi. Jadi Mitsuboshi ni dulu supply bagi Yon. Saya ingat lagi, dulu saya pernah pegang 20 tahun yang lalu. Saya pernah pegang timing belt Malaysia punya. Kalau timing belt Malaysia bukan cakap timing belt. Apa timing belt kalau Malaysia, bahasa Malaysia? Timing belt. Ndak. Serbuk pemasa. Nah, bahasa Malaysia, serbuk pemasah. Nah, jadi di situ saya nampak jenama Mitsuboshi ni dia supply bagi Yon. Dulu lah, 20 tahun yang lalu saya belajar, mula-mula masuk lah. Lepas tu, kalau kamu mau pakai yang good quality, mahal sikit lah. Jenama Gates lah, yang macam kami pasang, last kami pasang apa tu, Mai? Ni, Biba ni. Ni. Biba ni. Gates. Okey. Timing kit. Gates. Ni jenis power grip. Okey. Power grip. Maksudnya power grip ni, saya sudah ulang, dalam ini punya video ada ni, Biba ni. Dia grip. Bila dia pagi, dia tidak akan kandur. Macam kalau lain-lain jenis ni, dia pandai kandur. Bila dia panas, baru dia feed. Itu kalau dia kandur pagi-pagi, itulah macam lambat kau start. Kalau dia macam dia kandur kan, dia lambat start. Sebab itu timing tu, makin pertama begini, dia kandur. Jadi dia kandur, dia tergustan sikit. Bila sudah anu, dia sudah start, baru dia, maksudnya cepat. Kalau dia tidak kandur, dia feed. Timing tu, marking tu ngam-ngam. Okey, kamu tengok apa yang saya punya penjelasan. Bila start one kit. Okey. Tapi kalau bila kandur, maksudnya marking tu begini. Bila timing belt tu kandur, itu timing paling terlompat sikit begini. Sikit lah, bukan satu gigi. Setengah gigi. Bila dia sudah start, baru dia pigi timing pertama sana. Sanalah enjin boleh hidup. Kalau kamu paham tu, tidak apa. Saya punya otai sedang tengok-tengok saya ni. Apa bah si Aming cakap ni? Tapi kalau saya cakap tu memang saya ada betul lah yang saya cakap tu. Memang ada betul. Sebab kami punya ni dua orang ni satu guru. Satu guru. Okey, sekarang ni kita mau cari timing dia dulu. Tengok masih keras kah tidak. Lembut kah, Mai? Lembut. Kan? Maksudnya tulisan 4 tu di sebelah sini. Ya, masih sebelah. Dia bukan sini. Jadi dulu tu, Mai, permulaan saya buka tu di sini, Mai. Oh, yang kau buka tu? Kenapa begitu, ah? Habis yang sana tu Biba, yang saya ingat sini bah. Yang tu Biba. Di sini. Ha, tengok siapa pasang bah. Kalau ingat urutan dia begini bah. Takkan urutan dua. Ya, begitu, Mai. Begitu sini. Kita tengok dua, tiga, empat gini kan. Ini dua juga, tapi dua dia pigi sana. Kan? Ini bah, kalau kita kasih terbalik kan. Dua juga dia ini kan. Ya. Tapi dua dia tulisan dia begini. Dua, tiga, empat juga. Ya, ya. Tapi ini yang saya saki lah. Saya akan cek ini dalam video ni. Saya ada terakam ke tidak, Mai? Tapi yang saya saki, saya punya mata sendiri kan, saya marking bah. Sama ada kenapa sana. Oh, mula kau buka dia terbalik kah? Nah, terbalik. Baru tengok lah. Oh. Mungkin lepas ni start ringan lah. Jadi itu sebab mungkin dia tahulah, kita pun tidak boleh terlampau lebih-lebih pandai. Okey. Ini dia sekarang kasih kuat, lepas tu mau pusing. Itu kita mau tahu. Kan, Mai? Kasih kuat dulu, ah. Okey. Lepas tu kita akan pusing puli. Sama-sama kita kongsi ilmu. Kalau yang sudah pandai, tidak apa, kita tambah ilmu, jangan membawang. Kalau yang belum tahu, kita sama-sama belajar dan terus kalau bilang mau tanya, boleh tanya di komen di bawah. Okey, sekarang dia sudah kencang. Tadi mula-mula kasih kencang, masa terbalik dia feed lah. Sekarang kita tengok. Aha. Itu dia, itu dia, itu dia, itu dia. Jangan tako. Jangan tako. Itu hari bukan pusing oh, tako. Baru mau kunci tako. Yang penting kamu mesti mau ingat itu tulisan nombor 4, 2, 3, 4, semua di sebelah sini dan ini pertama. Lepas itu timing. Nah, timing pertama, okey. Timing yang betul-betul kamu mau tengok. Tu lah anak panah tu. Okey, anak panah. Itu mesti mau ngam. Okey. Jadi nanti kita sambung kerja, okey. Marking timing tu saya tidak mau ajar sudah. Mungkin sebelum-sebelumnya marking, sebelum-sebelumnya video kamu sudah tengok. Kamu boleh tengok di sana. Okey, yang sekarang ni saya kasih ringkas tapi padat. Okey, alright. Okey, sekarang kita mau test sudah, semua barang-barang sudah masuk. Kita tengok apa keadaan dia sekarang. Itu saya punya. Kita crank dulu. Hop, hop, injector bocor. Ni nah. Ni nah, ni nah satu. Injector. Yang di tengah-tengah ya. Ya. Tadi injector bocor, sekarang kita crank dulu. Hop, satu lagi, Mai. Nah, itulah tu, itu banyak cakap mau suruh kau juga tadi. Aduh, satu lagi. Bagus alang-alang tiga. Alang-alang lamai tiga. Tiga lah. Nah, nah, nah. Nah, nah. Nah, nah, nah. Aiyo. Sudah, Aiya. Alang tiga lah. Mana dia tidak mau juga. Samcak lah, samcak lah. Jangan lampat lah. Cubaan lah. Kita mau on kunci dulu. Okey. Sama ada dia ada leaking ke tidak ni. Yang lama punya, yang pertama kalinya bocor, tapi alang-alang ganti dua lah. Ganti terus dua lah. Saya on dulu, mai. Ai. Ai. Mokodo. Okey kah? Okey, kita percubaan lah. Okey. Mai. Ya. Okey, kasih biar dulu. Mungkin tu coil. Kan? Biar dulu, yang penting running sudah. Okey. Sekarang kita kasih running. Kalau tidak pun, piston ring ada masalah. Nah, itu kita sudah cakap sama customer tu. Sebab plug sudah kita ganti bah, kan? Okey. Oh, mai. Alah, ini dah kencang. Ini. Oh. Aduh. Ada lagi terlupa di sini. Benar. Betul kah? Iya, dah kencang. Nasib nampak banyak, oh. Ini kan apa bahasa itu, nampak banyak. Ini realnya kita kasih tengok, ah. Okey, kita punya video tiada potong-potongnya. Okey, ini kesilapan kecil lah, bukan besar lah, okey. Sekarang kami start dulu. Start dulu nanti. Ada bocor? Ya, ya, ya. Longgar dia tadi. Nanti ambil pasir lah. Tu banyak pasir, bah. Takut, takut, takut. Air. Lebih bagus daripada tu hari lah. Ha? Ada power sikit. Itu hari dia pup, pup, pup begitu. Okey, start sudah. Sekarang ni awal-awal sudah kita tahu. So, tengok dulu asap. Okey bah kan? Ha? Mungkin coil ni kan? Boleh dapat tarik kata. Okey. Jadi ini saja perkongsian kami tentang kancil lampung bulat. Sudah yang ubah enjin pigi 1000 cc, okey. Real punya kerja lah. Ini memang lah, kita tidak, kadang-kadang ada cuai. Cuai disebabkan keletihan, itu kita mau tengok. Tapi sebagai mekanik, kita atasi semua secepat mungkin perkara-perkara yang tidak mau berlaku lah. Okey. Mula-mula injektor punya O-ring, lepas tu ini. Okey. Alright. Terus. Terus support. Siapa buka? Majulah, majulah untuk kita punya mekanik ni. Jangan bilang membawang, jangan bilang cakap itu lembu, itu lembu, ha? Kita mesti saling-saling, kalau sama-sama mekanik, sama-sama hormat. Bukan bilang lembu, lembu, lembu. Aha. Okey, alright. Kita jumpa lagi di masa akan datang. Terus support saya punya channel, Aming Black Channel. Siapa buka, siapa pasang. Okey.